Dobro večer, Jelena. Napokon smo se dogovorile da se čujemo, makar ovako, pošto nisi u našoj državi. Drago mi je što te vidim. Neko si ko je mnogo tražen, sigurno si toga svesna. Hvala ti što si pristala, iako si bolesna, na ovaj intervju i dobrodošla. Hvala, srce moje. Da, ja obično čim najavim da dolazim za Srbiju, verovali ili ne, odmah se telefon bukvalno usija. Ne stignem, obično ispoštujem dva programa, to jeste dve emisije, gde sam se uvek osjećala dobrodošla i to je to. Da, znači da smo stvarno privilegovani ovim javljanjem, znam da si prehlađena trenutno, neću te puno mučiti, ali moram da priznam da kada god... Bukvalno si me digla iz kreveta. Da se malo našminkaš, da će ti biti bolje. Da. Da, htjela sam da kažem da si zaista tražena, s obzirom da nemaš dlaki na jeziku, da si i u sezoni u kojoj si bila neko ko je svoj, koga čak ni kada neko viče na tebe ili kada je cijela kuća protiv tebe, se nisi dala pokolebati, imala si svoj stav, u tom momentu je bio tvoj, da li ti je pogrešan ili pravi, nekako sve dođe na svoje vremenom, ali s ove strane sam sigurna da možeš da budeš objektivnija, da možeš hladne glave da razmisliš i da nam, nadam se iskreno, kažeš nešto našim ukućanima, pratiš Zadrugu. Znaš kako, prvo samo da se nadovežem na to da, znaš kako, ja sam neko ko nema dlake na jeziku kada komentarišem i nisam neko ko ima potrebu da se nekom ulizava, da razmišljam, hoću nekome stati na prste ili tako, da mislim, kažem ono što mislim. E sada, ja ne kažem da li sam ja u pravu ili ne, to je do ljudi koji prate i gledaju, ali obično 90% stvari koje sam iznela i iznosila se na kraju pokazalo da je bilo tako. Što se tiče Zadruge, znaš kako, ja pratim po klipovima, mislim, znaš i sama privatno da sam jako zauzeta i iako to zvuči neverovatno, ja ne znam ni sama kako sve stignem. Uglavnom, interesantno mi je to da komentarišem, pratim po klipovima, obično ljudi mi isto šalju dosta, jer dosta stvari ne izlazi na klipove i na portale. Da, zapravo oni koji prate streamove znaju sve detalje. Tako je. Samim tim, tvoj inbox pretpostavljam da govori, a ti si i majka i imaš posao i svaka čast kako stižeš sve to, tvoje storije su jedne od zanimljivijih na Instagramu. Pa znaš kako, kao svaka druga žena, mislim mi žene stvarno stižemo sve i svašta. Tako. Mislim, znaš što slažem sve. Da, bukvalno da... Ja bukvalno primjer, kažem ti, na putu ka poslu, dok se vozim na posao, prelistam, iskomentarišem, tu napravim hajku, uđem, radim, izađem na pauzu, vidim ono, usijalo se sve i tako to ide. Šta ti među poslednjim porukama najviše stiže na Instagramu? Ne moraš da mi odaješ konkretno šta piše, to ćemo kada dođeš u Beograd. Pozivam te zvanično da budeš gost u Minskom polju, pa ćemo malo tu prokopati po tvom telefonu, nova rubrika, za vas Jelenin telefon. Ali evo sad konkretno, šta ti nešto, ono što se najviše vrti sada po tvom inboxu, po tvojim porukama, o kome se radi? Videla sam da si vidno razočarana u Aleksandru Nikolić, iako si posljednji put kada si gostovala kod mene u Minskom polju, bila neko ko je nju branio. Šta se desilo? Razočarala se. Znaš kako, Jovana, mislim sad šalu na stranu i reality na stranu. U životu je vrlo bitno prvo biti čovek. Znači, ja jesam stvarno Aleksandru branila i gde god sam prošle sezone gostovala, mislim sad kad su pričali o njoj i kad je Dejanova podrška bila protiv nje, ja sam bila tu na njenoj strani i to sve. Ali sam posle shvatila kada je izašla da je nastavila da igra taj svoj neki reality napolju. Jedno je unutra igrati reality, da igrati se sa ljudima, mislim, to je reality program, razumeš? Legitim, da. Ali kad izađeš napolje, mislim, sve ima neke te svoje granice. Ja sam uvijek bila, ja sam osoba pazite, meni su dosta ljudi sad rekli kao zašto, kakav si to prijatelj, kako možeš da okrećeš leđa i to. Mislim, to je sad izazvalo taj neki boom, a ja sam davnih dana rekla za Aleksandru još kad je počela sezona ova, još letos, da kad su me pitali za nju, rekla sam da ne želim da komentarišem nju privatno, nego samo kao učesnik, jer je više ne gledam kao prijatelja. Za mene ne može biti prijatelj osoba koja, kako to da kažem na jedan lep način, pa koja vara ljude. Pogotovo kad se prevarant. Znači ja ako išta u životu mrzim, to su prevaranti. Ne misliš na emotivnog? Molim? Misliš na emotivnog partnera ili na nešto mnogo, možda reći, gore? Ne, mislim novčano. Aha, dobro. Da, jer ja sam neko ko se jako puno bori za to, za bolesne ljude, za... Pokušavam uvek, sad sam baš, ja u životu svom nikad nisam pravila reklame, sad sam počela sa tim i... Obično tražim da mi pošalju dokaz da su donirali 30, 40, 50 poruka nekoj osobi kojoj je potrebno. Videla sam na tvom storiju da je tvoj uslov zapravo za cenu reklame bio da se pošalji poruka. Tako je. Tako da i pošto sam baš takva kakva sam, kažem ti da je moj brat rođeni, da sam dobila poruke koje sam dobila o njemu, kao što sam dobila vezano za Aleksandru i njenu okolinu, reagovala bi isto, čak i gore možda. Dobro, kada bi sada mogla da uđeš u zadrugu, da je pogledaš oči u oči, šta bi rekla i kako bi pitanje postavila, s obzirom da vidim da znaš nešto više nego... što mi možemo da pretpostavimo, jer ljudi tebi konkretno sve šalju i objašnjavaju ti šta se dešava, obelodanjuju ti neke tajne, vide u tebi verovatno borca za pravdu ili šta već. Pa znaš kako, to je zato što nemam dlake na jeziku i videli su, znaš, da nemam da jednostavno iznosim sve. Razumeš? Ne bojim se nikoga, da li je meni neko prijatelj ili neprijatelj, pa da je mene sada strah, da budem iskrena. Ja opet kažem, meni dosta ljudi pita kao, a šta je tebi Aleksandra uradila? Meni Aleksandra nije ništa uradila i ja nisam išla, meni da je Aleksandra nešto uradila, onda bi ja itekako iznela stvari privatne koje smo ja i ona pričale, slale, gdje su mi se ljudi javljali, te njene bivše kolegenice iz tih klubova i tako dalje. E onda bi ja radila tako neke stvari. Ja sam jednostavno samo iznela to da takva vrsta osobe, znači koja vara narod, ne mogu da ih zovem prijateljem, jer to bi bilo, kako bi bilo to da ja primjer sada, ja stalno kačem na svoj Instagram, želim da pomognemo ljudima kojima je potrebno, siromašnim, bolesnima i to, a vam imam prijatelje koje bukvalno kradu od ljudi i lažu kako nema i kako ovo, kako ono, razumeš? I ja se s njima družim i se top. Znači, ne može, to ne ide. Mislim, u mojom svijetu to ne ide. Razumeš? Razumem, naravno, i to su sad već neke malo i ozbiljnije teme i prosto ja sam sad ostala u šoku da ne kopam baš po toj nekoj privatnoj strani koja ni malo nije bezazlena. I tema je opipljiva, s obzirom da... Pa znaš kako, jedno, da, ne možeš ti da tražiš sažaljenje, mislim, jedno je kad si ti učesnik i boriš se unutra da pobediš, da dođeš, da se placiraš što bolje i tako dalje. A drugo je ti kad izađeš napolje, znači, trebaš da budeš čovek. Ajde malo to što si dobio, daj. Znači, ako si već dobila... Ne znam, naprijed, ovo sad ne stvari samo na Aleksandru, sad si me pitala za nju, ali ako ste već toliko, na primjer, ti svi reality učesnici koji su pobedili ili dobili pare i to, i umjesto oni da se angažuju da pomognu sada narodu drugome kojem je bilo potrebno, kao oni što su dobili pomoć unutra, oni onda još više traže. Razumeš? Treba mi ovo, treba mi ono... Da, naručuje se samo kod Justina, tamo u 6:30, samo nabavka da se piše šta, koliko i kome. Da, opustili su se malo, možda više, zaboravili su realnost, Jelena, mislim da je to problem. Mislim da je problem da su svi zaboravili da jul kuca na vrata i da će svi oni morati da nastave da žive kakve takve svoje živote, koji su sada promenjeni sigurno svojim postupcima tamo. Da negde stavimo tačku na Aleksandru bar za ovo naše druženje trenutno, kako komentarišeš Filipa Cara koji je definitivno najveća Kazanova u kući, koji menja žene i koji jednom danu čak njih 3 ima? Maju poznaješ, Aleksandru poznaješ, eto Milicu jedino ne poznaješ, ali i ona je u tom nekom vrtlogu i prosto na toj traci, kako ja volim da kažem, i smeni Filipovih devojaka. Kako je to ponašanje, da li je to devijantno ponašanje svoje tačke gledišta ili je to prosto Filip koji se šali, da li mu je stalo do bilo koga? Pa znate kako, mislim, znaš ti sama, unutra skoro svaki učesnik kad uđe na tako dugo vreme dane sebi neku vrstu uloge. Razumeš? I on je jednostavno video da tu najviše da, najbolje. Pa to je njegov. Ja mislim da po njegovom ponašanju da on jednostavno od prošle godine ne da se opekao, nego jednostavno se prepao. Jer ja vidim po njegovom ponašanju sa Aleksandrom, on iako se s njom opusti, to sve opet nešto uradi da ode od nje. Jednostavno boji se da uđe i da ima samo jednu vezu i da to traje celo vreme. Koliko god on se pravi da je on dasa, da je jak, da je ovo, da je ono, ja mislim da baš da je jako, kako se kaže, da je jedan veliki meda. Plaši se vezivanja, možda i te neke intime, ali ne fizičke, nego prosto da se ne poveže možda duhovno i da se ne zavoli zaljubiti. A video je da može kod devojaka. Znate kako, ja kad čitam tako te komentare gde pišu ljudi kao on je ovakav, on je onakav, pogledaj kako tretira Aleksandru, kako tretira Maju, kako tretira Milicu, pa čekajte, ko tera te devojke da idu njemu? One same dolaze, razumeš? Mislim, koliko puta Maja je rekla neće, pa opet ode. Zakune se u oca svoga, pa onda evo ta ista Aleksandra, razumeš? Zakune se u majku par puta, u sestru, ovog, u onog, pa opet ode. Znači, to niko njih ne tera. Taj fatalni Filip. Fatalni Filip napravi čudo ove godine. Dobro, i njihova priča isto ne znamo ni kako će se završiti, ni kako će teći, jer je konstantno iz sata u sat turbulentna. Ali imamo nešto što traje od početka i trajeće sigurno do kraja. To je tema nezaobilazna Zvezdan, Ana i Anđela. Zvezdanovo ponašanje koje je agresivno, ono izvrtanje kreveta, to su oni posljednji klipovi koji si možda mogla baš noćas da vidiš, i onako ponašanje kada puca po svim šavovima jer više ne zna ni šta da kaže, ni kako da se obrati, ni kako da se odbrani, ni kako da napadne, pa onda malo tako stvari i inventar nastrada. Kako komentarišeš to ponašanje i da li će on u jednom momentu da se dozove pamet ili za to kasno? Anđelu koja je takođe u nekim stvarima, znaš i sama, malo pre smo prokomentarisale, preteruje, izgubila kompas, i Anu koja apsolutno nije ista Ana koja je kročila sa onim stavom i karakterom u Šimanovce. Naravno, tu je i nezaobilazna kuma koju često komentarišeš na Instagramu, pa nekako probaj da mi sve to spakuješ u 5 minuta. To je, srce moje, jako teško spakovati u 5 minuta, jer tu se svega i svašta izdešavalo. I to baš hoću da kažem, pošto ja stvarno svašta dobijam svakakve poruke i dokaze, i kažem da sam novinar, gorelo bi sve, da imam to vreme. Ajde, čekamo te. Da, ali primer, ovo sad vezano za tu trojku i kuma iz polja. Pre nego što će Ana uopšte da uđe u zadrugu, ja sam bila tako u jednoj drugoj emisiji rekla da će ona i tekako će da uđe, iako je odbijala programe i sve i pravila se da to nju ne zanima. Jer sam ja dobijala već tada screenshotove od jedne osobe koja je rod sa dotičnom, gde ona šalje njoj poruke kako se dopisuje sa Milicom Mitrović, gde se dogovaraju oko cena i tako dalje, gde se ona buni za honorar koji je njoj nuđen i tako dalje. Kažem ti, ja sam uvek 2 koraka pre nego što izađe to sve na vidno. FBI. Da, dobro. Možda i treba nekada sačuvati sve te kečeve u rukavu i čuvati ih pa izbaciti onda kada se niko ne nada. Ali hajde, slobodno, slušamo. Da, pa dobro, to je sad, ja sam to već ispričala, tako da to nije sad nešto baš novo, ali ima tu dosta stvari što ću ti pokazati kada budem dolazila. Jedno te čekamo. I tu sam ja odmah promenila mišljenje o njoj. Dobro. Jer onda sam posle od te iste osobe načula isto tako te neke stvari. Onda sam počela da gledam stvari malo s drugačijim očima. I onda posle kad je ona ušla i kad sam videla to sve i sabrala 1+1, Ana, mislim, ja to govorim od samog početka, ona je sve sem žrtve. Meni ne može doći nijedna žena i majka i reći da prima u stan svoj čoveka koji je tek izašao iz zatvora za ubistvo, znači prima maloj deci, to je, kad je to bilo? Znači to je bilo pre 15 godina, je li tako? Da. Znači ta deca su tada bila jako mala, znači imala su oko koliko, 6, 7, 8, 9, eto ne kažemo 10 godina. Ti takvoj deci dovodiš takvog kriminalca u kuću koji nije njihov otac, prvo to, i onda poslije dozvoljavaš mu da ti radi sve to što ona sada navodi da je radio njoj i njenoj deci. A pritom, znači, ti nisi sama. Stalno spominješ kako imaš te krimidžimijeve oko sebe, prijatelje, imala si pare svoje. Znači, ti si imala sve mogućnosti da se iščupaš iz toga, da ostaviš tog čoveka, pa nekad je bio napolje, ali kad je bio u zatvoru, on je godinama i godinama provodio u zatvoru. Zašto ga se tad nisi rešila? Zašto tad svoju decu nisi iščupala? I ti sad ulaziš u reality i pričaš o stvarima koje je on radio, kako ona kaže, pre 6 godina. Da se to desilo pre nego što će ona otići sad poslednji put u zatvor. I želiš da te ljudi žale. Ja jedino žalim u tome svemu njenu decu. Jer mislim kako se priča, ona je ostavila brak svoj prošli zbog Zvezdana, to jeste uništila je deci, ona je rekla da je to bio super blag, on je bio super otac i tako da. Znači ti si deci, taj neki siguran dom uništila da bi otišla sa ubicom koji je tek izašao iz zatvora i dozvoljavala mu da prokocka sve, da vas maltretira i tako dalje. I sada, znači, u tu svu priču dolazi zvana kuma. Kuma koja sada priča okolo kako ona je protiv nasilja nad ženama, ona je jaka, ona je ovo, ona je ono, preti, hoće da uđe u zadrugu, da ona svoju kumu, kako se kaže, da spasi kumu, da je odbrani od njega, da ovo, da ono, pa čekaj srce, gde si ti bila ovih 15 godina? Znala si sve, pričaš kako si znala. Prvo je rekla da on nikad nju nije tukao, pa onda posle, nakon 3 sedmice je rekla kako je to sve istina što ona kaže, da je tukao, da je ovo, da ono. Pa gde si ti tada bila onda? Zašto je tada nisi spasila i odvukla od njega i bila tu prava heroina žena? Da, njihov dogovor je pretpostavljen bio da kada Ana krene, to je u mojoj misli rekla, da kada Ana krene da iznosi neke stvari, da će ona sa ove strane žargonski zapucati, u smislu da će reći i otkriti mnogo toga što zna jer je bila uz nju sve vreme. To je sve okej, ja to sve poštujem, ali onda ne trebaš do tada da ideš da ga hvališ, razumeš? Ona je išla baš kod tebe u emisiji i je rekla da je on nije loš čovek, da on ima svoje mane kao i Ana što ih ima, da ovo što je on uradio sa Anđelom, da ovo niko nije očekivao od njega. Pa čekaj, a šta si očekivala ti od nekoga ko matletira, ko je varao na polju, tukao, kockao i sve, šta si očekivala? Nisi očekivala da će da je prevari unutra. Mislim, razumeš, to su sve tolike priče za ljude, za narod, da svako pokušava da dobije neku ulogu na polju. Da, tebe je baš uhvatilo, a ja sam sad našla da te maltretiram. Da, zapravo kada bismo otvorile sve karte i razmotale klupku, ima tu 1000 pitanja i odgovora koje možda nikad ne mogu dobiti, jer ukoliko tačnije kada budu izašli, vidjet ćemo kako će se odvijati sve to. Sigurno će se kroz emisije Narod pita i kroz gostovanja, eto i kod mene i u mnogim drugim emisijama koje se bave temom reality, čućemo još svašta i svakako biti svedoci svega i komentarisati. Mislim, to je malo kompleksno jer niko od nas nije bio u četiri zida i mi možemo da pričamo i prepratamo o tome. Si dobro? Da, baš si za tijem. Zaslužila su ti oči. Eto si me digla. Neko će pomisliti da plačeš, ali nećemo to da radimo. Ti si dobro. Znaš kako, Jovana, ne, samo moram da se nadovežem. Mene je jako ova tema škakljiva. Zato što ja sam se, mislim, kroz život nagledala svašta i u svojoj okolini i tako dalje. I bude mi jednostavno krivo kada vidim da kakve žene se zovu žrtvama i kakve žene se zovu prijateljima, kao da su tu za svoje prijatelje. I isto tako bude mi jako krivo kada vidim kakvo detinjstvo majke svojoj deci priređuju. Znači, to je neverovatno da jedna tako žena, da danas se takva žena žali. Znači, ti si... Slažem se da se najmanje u momentima tim razmišlja o deci, da je sve ovo javno i da ostane traga hteli ili ne hteli upisanog i zapisanog na internetu koji opstaje i ostaće tu zauvek dok je nas. Tako da... Ne može jedna žena koja je žrtva da tu decu koju ona navodi da on maltretirao, tu decu čiju je on prokuckao krov nad glavom, kaže ostavio ih faktički na ulici i bez hleba na stolu, da ona tu istu decu stavlja sa sobom i vodi ih u zatvor njemu, posetu skupa sa tom istom kumom, jer kuma kaže da Ana nije imala para da plaća karte ka njemu, da je ona išla sa njom i plaćala i tako dalje. I te žene heroine, te žene su za žaliti. Ne, apsolutno ne. Pazi, da Zvezdan nije prevario sada Anu, ništa od ovog ne bi izašlo na videlo. Ništa. Njoj je sada samo ego. Kako se kaže, on joj je povredio ego i to je to. Da. Ajde još da prokomentarišemo malo Anđelu i šta misliš, ko će najbolje proći u ovoj zadruzi? Kada izađu, pošto svi oni imaju neki cilj, osim novca, pretpostavljam da imaju nešto šta bi voljeli da rade kada izađu i da budu uspešni u tome. Da li iko iz ove sezone ima perspektivu, s obzirom da negde oni koji nisu ostavili traga su odavno ispali, a ovi koji su nosioci priča su tamo, ali nimalo slavne priče. Sad, treba da prvo odgovorim to za Anđelu. Pa hajde. Anđela je, mislim, to znaš već i ti sama, moje mišljenje o Anđeli, jer to pričam još od prošle sezone i tu vidim da su me napadali, svašta mi pričali kad sam ja iznosila mišljenje na Anđelu. Ali jedna stvar, da Anđela će izaći kao najveći gubitnik u ovom svemu, ekonomski, jer oni su se svi nekako na jedan način osigurali, to sam mogla da vidim po porukama koje sam dobila, prepiske sa Anine, sa tom osobom. I pravila se ne poštuju, moraš da priznaš. Da je to u sezoni konkretno kada smo mi bile. Znalo se, kada se oglasi da emisija počinje, sedi se za crnim stolom. Ne razumem kako je lešenje u pitanju. Anđela, ne da je samo glupa po sebi što se tiče njenog karaktera i obraza na polju. Prazan sto, mislim, to ne liči ni na što. Nego isto tako i po džepu. Znači, devojka se skroz, ona, znači, meni je nje žao kad ona izađe. Ne mislim zbog naroda što će narod da priča, nego ta njena realnost kad je lupi u glavu. Da, pa to kažem, zaboravili su da treba da se izađe, slažem se. A šta misliš što se tiče konkretno cele sezone, koga vidiš negde u top 3? Kako će epilog imati kraj? Jao, pa znaš kako, mene prvo jako čudi sad ove poslednje ankete gde su bile glasanje za najmoralnije, za najosetljivije i tako dalje osobe, za najugroženije. Ja moram ovo da kažem, iako sad ne pričamo privatno, ali Ako se sećaš, ti si bila izabrana za najnemoralniju, a vidi sada ko nam je najmoralnija. Ja sam bila izabrana za sve, tako da se ne sjećam, ali ste me... Tako da sa ovim gledaocima i ovima što glasaju, znači, stvarno ne znam, ovaj put stvarno ne znam, znači, ništa me više ne može iznenaditi. Ali konkretno, da li neko unutra zaslužuje pobedu konkretno, apsolutno ne. Mislim, nema, jedine osobe koje ima stvarno ono su pare potrebne unutra, to je Divna. Divna i Marko. Mislim da bi njima pare došle, da. Oni bi baš iskoristili pare tamo gde treba. I njima je stvarno, mislim, ne znam ako ste ispratila gde žive i kako žive i koliko rade i tako dalje. Tako da mislim da bi, ako ćemo iskreno i realno, ako ovi gledaoci glasaju, znači, mozgom, mislim da bi oni trebali da pobede. A ja sam lepo rekla, meni se dosta ljudi pita kao da li bi ušla, kad bi ušla... Evo ja da te pitam. Da li bi ušla i šta bi im prvo rekla kada bi sada kročila tamo? Ja sam rekla, ja bi ušla samo kada bi mogla da se odreknem, znači i honorara, da ide sve u humanitarne svrhe i da se borim za prvo mesto i da sve to odmah bude, znači... predat u humanitarne svrhe, pa da vidimo onda kako taj narod glasa i kako se unutra učesnici ponašaju, pošto nikom nije stalo do prvog mesta, a svi se bore. Da, svi su ušli verovatno za krompire. Tako da, to bi bilo jako interesantno. A šta bi im rekla, pa... Sve ovo što tebi pričam, mislim, ja nemam... Molim? Neka ostane tajna, jer znam kako si izgledala tajanstveno kada si ušla, onda kada si ušla i koliko smo te se svi uplašili. Da, i opet. Pa ovde smo putili puški puno informacija, a mi tamo, mada već kasno za ulazak ove godine, ja mislim. Ali dobro, bitno je da si ti tu nama aktivna i da si bila raspoložena da podeliš sa nama. Znaš kako, Jovana, moram ovo da ti kažem, ja sam skroz drugačije, ja sam gledala, ja kad sam ušla, kad sam ja bila unutra učesnik, ja sam bukvalno bila ono kao svaki drugi gledalac i nisam uopšte bila upućena u sve te glume, u igrice, spletke između reality igrača i tako dalje. Koliko je stvarno, šta je stvarnost, a šta ne i tako dalje. Tako da sad čovek, znači sve onako kako, sve drugačije. Da, ti bila potpuno... sada nekako iskusna i mnogo si se dala s ove strane i naučila neke stvari i sigurno bi se dobro snašla. A sa kim bi se družila? Sa kim bi se družila? Pa znaš kako, iskreno rečeno. Mislim, ja unutra imam dragi ljude s kojima sam u kontaktu. Dobro. To, na stranu to. Ali ovako s kim bi voljela da se družim, to je sa Zoricom Marković. Ja sam imala jako loše mišljenje o Zorici Marković i onda sam poslije shvatila njenu taktiku. Ona nije da je, kažu, da je zlobna, da glumi, da ovo, da ono. Ona zna šta radi. Ona sa svojim pričom, sa svojim prijateljstvom, ona nama i tekako pokazuje stvari za koje možda mi nikad ne bi čuli ni znali, da nije započela te iste teme. Da ih ona ne izvuče. Tako je. Tako da ja mislim da ona je jedan jako dobar reality igrač i da je baš tamo potrebno. Iako dosta ljudi imaju loše mišljenje o njoj s polja, mislim da greše. Da nije njena, da bi mi saznali. Da, važna karika svakako. Slažem se. Hvala ti puno, Jelena, evo već smo 28 minuta. Evo pola sata smo se ispričale kao da je Minsko polje u pitanju. Čekamo te u Beogradu. Ja moram samo da kažem jednu stvar pred kraj sada. Ja želim samo da se zahvalim stvarno svim ljudima koji me prate na društvenim mrežama i koji mi svakodnevno šalju poruke. I moram da kažem isto jedno, Jovanice, da nisu sve poruke vezano za reality. Da ima dosta ljudi, primer devojaka koje studiraju, koje mi šalju da im pomognem oko zadaće, stranih jezika i tako dalje. Ima dosta žena. Baš lepo, da. Da, ima dosta žena samohranih majki koje jednostavno traže savete i tako dalje. Tako da nije sve samo vezano za reality i ja sam uvek znači kažem, dok god ima ljudi koji me prate i dok god ima ljudi da ih moje mišljenje zanima, ja ću do tada i da nastavim. Naravno, ti si svima ostala jako dobro poznata i nekako upečatljivo si, da kažem, tu pojavu u zadruzi imala, ostavila si utisak, tako da ćeš sigurno još dugo biti radoviđen gost u svim emisijama, pa možda i nekim drugima, ne samo zadrugarskim. Ponavljam, čekam te u Beogradu. Ako budem imala vremena, da. Šalim se, ali da, znam da si zauzeta i hvala ti na ovih pola sata što si odvojila, s obzirom da si bolesna. Nadam se da ste se lepo proveli sa nama. Hvala tebi i hvala što me uvek pozoveš. Uvek. Vidiš da si me sad digla iz kreveta. Baš mi je drago da pozitivno utičemo. To mnogo kaže tebi. Da. Hvala Jelena, hvala puno i hvala ti na iskrenosti. To smo navikli. Ne vidim te. A, tu sam. Dobro. Ljubim te, pa se vidimo. Paži, čao. Prijatno.